Tha mi air, agus tha mi air bioran. Cordova believed the key to the vault is on Dathomir. You find your Wookiee? Yep. But things are bad down there. Empire's everywhere. Inquisitors? Well, Trilla, the second sister, is gone for now, but she's still chasing us. I defeated the ninth sister. Seo car àraid. Dìreach a' suidhe aig dìnnear. Sin Cal and I was captured by the Empire. I resisted. I swore to myself that I would die before I would talk. But then this dark shadow came. And he was worse than any nightmare I could have imagined. And I Vader. But in the end, I came apart. And I gave them Trilla. And I know there's nothing I can do to make that right. But Cal, there's still a chance we can save the others on the holocron. Greez has to cur salann air a' bhiadh. The ninth sister said something about becoming an inquisitor, like it's inevitable. But you went through the same thing she did, and you didn't join them. Sin e. It's okay, Cere. We'll find Cordova's holocron. Hey! Get your lasers off my lunch! Sin agad e. Ò, tha sinn a' dol gu Dathomir. Ah, tha mi dìreach air bhioran. Right. Tha fhios agad gu ceart gun tèid sinn gu na planaidean eile agus gun cleachdadh sinn double jump ùr againn airson barrachd stuthan fhaighinn agus, yeah, yeah, yeah. Ach tha mi an seo airson Dathomir. You always wanted to explore the whole galaxy. And did you? We explored many planets. Tombs and temples related to the Zeffo and Jedi. But I hit a limit. To him, there was no limit. The poor crazy old guy was left alone. He was always alone, even when I was with him. He cared about his work and the future more than anything else. He didn't have the time. He was always on the move. Bogano was the first place I ever saw that looked like he settled, even for a brief moment. Sin e. All right, kids, sit down. We're here. Dathomir, Dathomir. Seallaidh mise gu Dathomir. Right. 'S dòcha gum bi seo nas fhasa a-nis, gu bheil mi aig an level ceart an àite a bhith dìreach a' ruith dhan àite seo a' chiad trip a b' urrainn dhomh. Ship and doors. I got walls. I got Jedi. I'm fine. Yeah. Hey, Cal. Greez. You and her. Is everything all right? I don't know. That's not what's important right now. You know, Cere believes in you. And to tell you the truth, I didn't really think that much of you at first. I noticed. Hold it. Sin. Na lusan a' fàs. A-nis. Ò, tha mi dìreach, bha mi a' dol a dh'atharrachadh lightsaber, ach tha mi dìreach airson Cal, do you have a moment? tilleadh gu Dathomir. You've come a long way since Bracca, but the path is far from over. I want you to know the difficult challenges ahead. I can handle it. I know what you can do. I'm not denying that. And I know what has to be done. I've done it before. Cal, even the strongest of Jedi. I'm not Trilla. I'll be fine. I know you're not. I didn't say that. I'm not asking you to say anything. It's okay, Cere. Really. Just be safe, Cal. That's all. Ò. Daoine briste a th' annta, ach daoine briste a th' annainn uile. Yeah, tha seo nas fhasa le double jump, cinnteach, a bhith. Double jump, please. Dara leum. Dara leum. Right, a bheil sinn a' dol a dh'fheuchainn air seo a-rithist? Ah, gun teagamh sam bith. Oh. Oh, oh. Okay. Rinn sinn a' chùis air. Find something? Bha sin cho doirbh a' chiad trip a thàinig sinn. Lesser Nydak. Sin agad e. Ok. Nis, mas math mo chuimhne. Suas an seo. Gabh, obh, obh. Come on, let's go. Yeah, hello, Harry. Oh, truth. Yeah. Oh. Right here, BD. Agus an taobh seo. Agus bhuairt aon de na creutairean seo mu dheidhinn turas mu dheireadh. Oh. Shortcut. You know. Dìreach a' dol seachad orra, tha mi air am murt cheana. Agus seo Night Brothers. Hello, Harry. Hello. Gosh. Sin an rud a tha a' còrdadh rium mu dheidhinn na geamaichean Dark Souls agus na tha an geama seo a' dèanamh, coltach riutha, 's e, ma tha thu eòlach air àite, 's urrainn dhut dìreach a ruith seachad air na daoine às dèidh a' chiad trip, tha thu cuimhneachadh. Hello, a charaid. I see you down there. An sin. Cha chreid mi gun robh fiù 's force push againn a' chiad trip a thàinig sinn an-dràsta. Ach gun robh. Cha robh pull co-dhiù. An sin. Okay. Interloper! Hello, a charaid. Oh. Sin dràmadach. Okay. Hello. Tha mi a' dèanamh. Oh, oh. Uabhas againn a-nis. Abair party. Stop dancing around. Toss me one, BD. This pain means nothing. Come on. An seo. Chaidh sin tron bhalla. Chan eil mi a' dol suas. Sin. An sin. Ah. Aon. Aon. This is, yeah. No. Seo. Is toil leam na bòidhchean aca. Boghan. Right. Is ann sìos an sin a bha sinn? Okay. Grand. Càit a bheil am bodach sin fhèin? Hello, a charaid. Take care on your journey, traveler. Sin. Okay. Chan eil earbsa agam anns an fhear a tha sin idir. Intruder is here. Hello, a chàirdean. Oh. Ah. Okay. A' fàs cosúil rium. You have sealed your fate. A little help, BD? It's climbable, but not without equipment. Die! You'll rot in the swamp! Oh, wow. Bidh sin equipment a tha sin sìos an seo, tha mi a' smaointinn. Tha mi a' smaointinn, airson mionaid an sin, bha mi mar, Can't believe we made it. Feumaidh nach eil feum agam dol a dh'àiteigin eile, mas urrainn dhomh dad a dhèanamh ceart, ach chan fheum. Sin seo. Oh. Oh, Dathomir. Tha mi dìreach air mo chàil. Seo, is good. Carson a tha mi a' cluich an geama seo? Chan e dìreach, ach nuair a chuala mi gun robh Dathomir sa gheama, bha mi dìreach mar, yep, tha mi a' dol fhaighinn, sin e. Chan eil roghainn eile agam. Sin. Lightsaber mastery. Oh, tha mi a' smaointinn gu bheil mi dìreach airson stockpile beag de, cruinneachadh beag de oh, eadar an seo. Ach. Agus tha e glaiste. Mar a bhiodh dùil. Well, gheibh mi fois an seo. So an health sin. Aon a leis. Right. Slighe seo. Oh. You will go no further. Stand aside. No. He was right about you. Who? What? Jedi are thieves and selfish liars who bring nothing but death. Back off. If you attack me again, I'll strike you down. Oh, I won't do a thing. But my murdered sisters. Oh, wow. They will have their revenge. Seo a' faireachdainn gu math Dark Souls. Okay. Oh. Chan eil mi buileach cinnteach ciamar a rinn mi sin. Undead, my sister. Relentless, able to leap, highly aggressive. Attack in swarms. Avoid becoming surrounded. Okay. More undead. Tha mi a' smaointinn gu bheil agad dìreach ri cho luath 's a chì thu iad. Oh, tha sin gu math Dark Souls an sin. Cleas a bha sin. Faicinn air rud, ach tha rud eile a' tighinn. Stim, BD? Yeah. 'S e gur e seo planet Dark Souls ach an robh Kashyyyk uile mu dheidhinn leum agus streap. 'S e sin gum bi Dathomir mu dheidhinn. Doirbh. Ah, agus tha mi air a bhith nam amadan. Seo na tha a dhìth airson sluagh. Nis, càit a bheil an dòigh? Sin. You will pay for their deaths. Agus a-rithist, character againn a tha a' dèiligeadh ri fìor dhroch rudan a thachair dhan chinneadh aca. Sin caran, gu h-àraidh sin teama a' gheama seo. So, ach seo leat. Tha talamh na creutairean agad. How does that Night Sister keep following us? Cere called them Force wielders, and I've never seen it used this way before. We better stay on our toes. Wait, do you have toes? Any idea what that flying creature is? Let's hope we don't find out. Meaty beasts are too fast for my weapon. I slay them easily. All I do is make it angry. So, tha na Night Brothers beò, tha na Sisters marbh? Sin na tha, na tha. Okay. Nis, saoil am bi peathraichean sam bith Night Brother runes. a' falach ann an rudan. Close to a village. An enemy! He's running away! Brothers, aid me! You stopped me! Don't let him rally! Try me, Jedi! You don't have real power. Just you. Not feeling so great, BD. Sin sin. Dè tha sin? Barrachd bhràithrean. Sin iad. Còmhnaidh a' falach. Someone was hunted here. Join me, brothers! You won't win, Jedi! An sin. Uf, uf. Draw stim. Och. Tha mi a' feuchainn ri sin a dhèanamh. Fiù. Stand and fight me. Struck the Jedi. Jedi bleed for us. Move forward, brothers. Help me, brothers! Trobhad ma-thà. You'll pay, outsider. Tha caran, tha iarranas ann. Leis gu bheil càil an seo a' cantainn, oh, well, cha bhi na Jedi dìreach a' murt daoine, is tha e a' tighinn an seo agus tha e, well, tha e a' dèanamh sin. Càil. Ach, co-dhiù. Beagan XP, mar a chanas. Chan urrainn dhomh sin a ràdh. Ok, an urrainn dhomh dol suas anns an rud a tha seo? Dol sìos. Sgoinneil. Oh, chan eil sinn airson dol sìos. Ok, dè th' againn a-staigh an seo? No, chan eil mi airson sin. Ah, bhobh. Tha fhios agam far a bheil sinn a-nis. Gluais! Gluais! Ah, bhobh. Ah, gah! Dìreach feum againn faighinn seachad air an rud a bha sin. Oir tha an àite fois dìreach taobh thall an doras a tha sin. Ach, tha mi an dòchas gu bheil sin a' ciallachadh gu bheil an doras sin fosgailte, is gun urrainn dhomh dìreach tionndadh mun cuairt, is gum bi e an sin. Agus gun urrainn dhomh aon de na creutairean sin a mhurt, agus gheibh mi an XP agam a-rithist. Ah, sin mo dhòchas co-dhiù, ach chì sinn. Seadh. Oh, ioch, tha Dathomir doirbh. Ach, fhios agad, sin na tha mi ag iarraidh, really. Trobhad. An-diugh. An sin. Sin nas fheàrr. Gu mì-fhortanach, tha sin a' ciallachadh gu bheil againn ris a h-uile duine eile a mhurt a-rithist. Ach. Dòcha gun tèid againn air dìreach ruith seachad air a' mhòr-chuid aca. Legged crawling cowards. Halò, a chàirdean. Halò, a pheathraichean. Halò, a bhràithrean. Halò, a chreutairean. Halò. You cannot stop us all! An sin. Sin nì a bha sìmplidh. Yeah. An sin. Ach. Ah, bhobh. Creutairean a tha seo. Bhalach. Cool. Nist. Oh, nice. Ciamar a tha mi dol a dh'fhosgladh an rud a tha seo? Spider domestication. Damhan an alley. Oh, bhobh. Tha mi a' smaointinn gu bheil sin a' ciallachadh gum bi againn ri bràithrean oidhche a shabaid a tha a' marcachd damhan-allaidh. Oh, bhobh. Càit a bheil mi a' dol? Sin a' cheist a th' agamsa. Tha rudeigin ach. Ok. Tha mi a' faicinn a-nis. Tha mi an dòchas. Sin e. Agus tha àite fois dìreach an seo. Is math sin. Ach chan eil sinn a' dol a ghabhail fois an seo. So, fhuair sinn trì puingean againn, so gheibh sinn rudeigin sgoinneil leis a sin. Is toil leamsa am fear a tha dìreach mar "Let's be friends", no "Best of friends", no rudeigin mar sin. Nach do mharbh mi e? I cannot give up. t-aodach. Turn back, Jedi. Oh. Feeling okay? Ah, inntinneach. Ah, bhobh. Bidh e a-staigh an seo, nach bi? Bidh. Tràth air oidhche. Le damhan allaidh anns an t-seòmar a tha seo. You're quick. Well. Ah, chan e, 's e Nydak a th' ann. Cutter. Cutter. Okay, okay. What an ad. Ah, well. Okay. BD, here. Oh, bhobh. Oh, yuck. Okay. Yes. Sin an dà eile. Oh, bhobh. Feumaidh mi cuimhneachadh nuair a fhàsas iad, bidh iad a' dèanamh. Can I get a stim, BD1? Is nuair a tha sin air rep, no, right. Right. Yes. Where's gonna stand him? Chan eil mi a' creidsinn. Machine. Sacrifices to set an example. Oh, tha e a' gluasad seo. Rud math. A-steach leat. Come on. Sin. Oh, tha e math nuair nach eil an ceòl ann cuideachd. Dìreach a' fàs beagan an-fhoiseil. Caran oillteil. Nis, dè tha dol? This must be where the Night Brothers live. Through there? Not unless we have no other choice. Yeah, that figures. Hello, a charaid. Take him out. Oh, oof. A path by the gate? Oof. Oh, oof. Oh. So. Dol an seo, dol an seo, dol an seo, dol an seo. Aha. Oh, dè th' ann, BD? Planntrais. I'd say these vines are too crazy to be grazed, but it's grazed. Brulla fruit. Seo sinn. Sgoinneil. Beagan fois. Agus cosgaidh sinn air an skill tree. Sin an nì sinn. Is dè tha sinn ag iarraidh ge-tà, sin a' cheist. Lightsaber mastery. No. Dè eile? Expert survival skill. Personalized stims. Tha mi a' smaointinn. Right. Yeah, tha dol a bhith the power of friendship. Gun teagamh sam bith. Dìreach leis an tiotal fhèin. Tha e sgoinneil. Chan eil, mi sort of gur e deagh chumhachd a th' ann cuideachd, gu ìre, ach an tiotal dìreach air leth. Is mar sin, the power of friendship unlocked. Sin na tha mi ag iarraidh. Ah, oh. So much fear and rage. How could anyone survive here? An robh sin an bodach? Gur e am bodach a bha sin. Uill. Bidh sin. A-nis. Ò, seall. Fear eile. Another one of those things. Agus air falbh. Sin e. Whew. Fàs nas fheàrr air iad sin a bhuirt co-dhiù. This was an arena once. The Night Brothers only respect those with power. Sorry. Two of them. An seo. Okay. Feumaidh mi a-nis. Cuiridh mi a-nis seo, mar a bheil an bottleneck. Oh. Okay. Oh, oh. Rudeigin a' gluasad. BD. Dèan. Dè bh' ann? We're not doing too bad, huh? What is it, BD? Poncho. The ship crashed. They were fleeing from something. Sinn a' faighinn sgeulachd a' bhodaich. An-seo. Okay. An dol sìos. Sabaid an air. Oh, oh. Cast. Okay. Sin thu. Good. Okay. Station. Yeah. Dìreach cumail oirnn, tha mi a' smaointinn. Oh. Yep, there you go. What you got there? Power and control again. Ah, inntinneach. Okay. Above. agus... Okay. Bah. Okay, well, thèid sinn suas an taobh sin an toiseach. Ah, Force Echo. Mac-talla an Fhòrs. Night Sisters used to call their leader Mother. She used powerful magic. Magic le K. Oir 's e Star Wars a tha seo. Chan eil mi buileach cinnteach, yeah. Okay. Slighe eile ann. Coltas gu bheil. Nach eil slighe eile a-mach, coltas. Nach eil. Okay. Is ciamar a tha sinn a' dèanamh seo? Sin a' cheist. Mar sin, 's dòcha. Dèanamh leum agus put. Dèanamh seo air. Oh. Put. Agus sin. Is put. Is put. Is put. Is put. Is streap. Nope. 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 Ah. Cha chreid mi gur ann mar sin a tha còir agad a dhèanamh. Ach. Okay. Feuchaidh sinn seo a-rithist. Streap, streap, streap. Yay, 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 yay. Okay. Tha mi dol a choimhead airson àite eile a-mach às, dòigh eile a-mach às an rud a tha seo, oir chan eil mi a' tuigsinn. Oh. Tha mi a' smaointinn gun tàinig e thugam an sin. Yep. Literally a' chiad chumhachd a bh' agam. Slow. Dèan slaodach. Aye, tha seo gu math Dark Souls. Right. Well, Captain. You cannot stop us all! Brothers, aid me! Move in, closer! The Jedi bleed for us! Sin e. Okay. Try me, Jedi! I will stop you now! Okay. Right. Not much more now. Come, fight with me! I need some help. BD, toss me a stim. That hit the spot. Is chan urrainn dhuinn an rud a tha sin a reap fhathast. Mar sin. Hello, a charaid. Okay. An taobh seo. Tha mi fhathast a' faireachdainn gum bi bràthair oidhche air damhan allaidh a' nochdadh aig àm air choreigin. Agus cha bhi sin spòrsail idir. Idir, idir, idir. Chan eil mi a' dèanamh fiughair ris, ach is cinnteach gun tachair e. Only death awaits you here. Cool. Sgoinneil, àite airson beagan fois a ghabhail. Is gu bheil sinn gus a bheil dà fine skill againn. No 's dòcha trì fiù 's, is ann a lightsaber mastery ann. Ist. Dè tha sibh a' smaointinn? Àite mòr fosgailte. Is cinnteach nach bi boss air choreigin sìos an seo. Is cinnteach gum bi e uile taghta. Wait up. It might be dangerous. Dè th' ann, BD-1? Ò, is cinnteach gu bheil e ceart gu leòr. Hello! Fàilte gu Dathomir. Okay. Gorgora. Hey. Hey. Ach, yeah. Ò, seo gu math Zelda. Tha leam boss design seo. Phase 2. Ah. Is e nach eil dìreach a th' ann. Tuigidh sinn a-nis. Ò, tha e a' dèanamh sin. Okay. Tha sinn ag ionnsachadh. Ò. Dèanamh mòran a bharrachd. Mise a' tuigsinn seo. Spin, BD. Chan eil buileach furasta, ach. Oh. Is toil leam mar a tha na leòntan, tha dèanamh, tha iad a' fuireach air. Okay. Oh. Oh. Okay. Okay. Oh. Okay. An. Okay. Oh. Okay. Aha. Oh, kind of a rich and a-rithist. Yeah. Oh. Echolocation. Mar Black Canary anns na comic-an DC. Ah, sin an rud a tha mi an-còmhnaidh. An-dràsta an sin. Okay. Ah, bhobh. Chan eil mi a' smaointinn gun urrainn dhut block a dhèanamh air sin. Maybe. Hello? Oof. Okay. Trobhad. Trobhad. Ah, chan eil force agam. Ah! Feuch. Abair do thaca. Ah, ach leum mi. Ah, bhobh. Sgudal. Okay, an sin. Yep. Sin. Seo sinn. Agus an uair sin. Trobhad thusa. Oops. Och, Cal, dè tha thu a' dèanamh? Yeah. Okay. Okay. Oh. Okay, nach eil sin bad. Okay. Okay. Air seo a-rithist, agus às dèidh seo, nì e an boom. Oh, a bheil e a' teicheadh? Oh. Well. I think it's gone. Oh. Briseadh-dùil an sin. Sin a-rithist, tha mi cinnteach. Dè tha leis an Zabrak a tha seo? Sinn gu streap a-nis. Seo sinn, ma-thà. A-nis, bha sìon eile mun cuairt. Right. Oof. Ò, 's e streap nas luaithe, cuideachd. Ò, èist ris a' cheòl. Bo, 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 bo. Feuch, Cal. Dè tha thu a' dèanamh? Come on. Seadh, chan e mise a th' ann, 's e Cal. Is cinnteach. Tha mise mar streap agus leum agus cluiche geamannan computer. Dìreach Cal a th' ann. Is that? Yeah. Streap is leum is leum is streap. Tha mise airson, chan eil fhios an tachair seo, cha chreid mi gun tachair, ach tha mise airson 's gum faigh mi crystal dearg airson an saber agam air Dathomir. Agus tha fhios a thaobh an lore agus a h-uile sìon na h-adhbharan nach fhaigh mi sin. Ach, air an làimh eile, lightsaber dearg. Nis, dè th' againn an-seo? The strongest Nightbrothers faced a rite of passage by venturing into the lair of this creature. Sin agad e. Sin ag ionnsachadh. Agus àite airson beagan fois a ghabhail, sin na tha mi ag iarraidh. Agus tha mi a' smaointinn gu bheil dà phuing againn a-nis. Chan eil. Oh yeah, oir cha do mharbh sinn an creutair a bha sin. Icha. Ai, ai, ai. Coltas gun urrainn dhut sin a reap. Ach dè an taobh sin? An e shortcut a tha seo? Tha mi a' smaointinn gur e. Dol a dh'fhosgladh an doras. An urrainn dhomh an doras fhosgladh? No, sin e. An e? Oh well, coltas nach urrainn. Okay. Cumaibh oirnn. Stay low, buddy. Oh, okay. Okay. Oh, oh. No. Well, chan urrainn dhomh mi fhèin fhaicinn, so, ceart doirbh. Tha mi toilichte gu bheil save point ann ron phàirt sin ge-tà. Ioch. Dè nì mi? Ioltag mhòr a tha seo agam. Air mo thòir. Tìne air mo thòir. Air mo thòir. An tòir orm. Sin gur e sin mar a tha gur e. Ach, aye. Okay. Oh, sgoinneil. Right. Step, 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 step. Fine. Nach eil slighe an rud mòr a tha sin. Nach eil slighe an rud mòr a tha sin. Mar sin suas an seo. Hey. We're gonna die! Chreid mi gu bheil sin cho ciallach 's a tha an dùil, Cal. Okay. Oh, gu math, gu math Gandalf an aghaidh a' Bhalrog an seo. Here we go again. Ooh. Seo gu math eadar-dhealaichte bhon turas a bh' againn air Kashyyyk. Trobhad, a charaid. Oh. Ooh. Tha fhios agam gu bheil blàr a tha seo a' dol an aghaidh boss a tha seo. Ach tha mise dìreach a' coimhead air an àrainneachd. I don't know how we're gonna get down from this. It's a long drop. Jump again? Okay, trust you. Ah, oh. The power of friendship. Okay. Nope. Seachad e. Oh. You okay? Yeah, I'm great. Wish I could say the same for this creature, though. Nach eil thu airson scan a dhèanamh air BD? Ò, is nach eil? Into the crumbled ruins. dìreach air tilleadh dhan seo. Uill. Sreap a-rithist. Is toil leam mar a tha Dathomir a' faireachdainn gu tur eadar-dhealaichte bho gin de na planaidean eile air an robh sinn. Oir bha Zeffo agus Pagoda agus Kashyyyk. Cha robh iad uile an aon rud ach bha iad faisg air a chèile, ach tha Dathomir dìreach a' faireachdainn mar Dathomir. Agus tha mi a' dèanamh fiughair coinneachadh ris a' phiuthar-oidhche a tha sin. Is cinnteach gum bi blàr air choreigin againn, ach 's dòcha gun tig tuigse às a dhèidh. Ach leis sin a ràdh, tha mi dìreach air nochdadh air Dathomir, grunnan de cinneadh a' bhùird agus am beathach a chleachd iad airson, fhios agad, na rituals aca a bhùirt cuideachd. Mar sin, chan eil mi a' smaointinn gu bheil mi air mo shlighe gu deagh chàirdeas. Nis, chan urrainn dhuinn sin fhosgladh. So, air ais gu sreap an seo. 'S math gu bheil an rud a tha seo air fàs a-rithist cho luath às dèidh Gorgora a chur às, yeah. Seo sinn. A Night Sister used this bowl for mixing potions and elixirs. Some were medicine, others poison. Bana-bhuidsich. Dè th' againn an seo? Want to check it out? Yes. Let's take a look. Ooh, uaine is purpaidh, is toil leam sin. Tha e gu math, chan eil fhios. Teenage Mutant Ninja Turtles. Is toil leam BD ann an uaine. Right. Cha chreid mi gu bheil sinn airson tuiteam. Càit a bheil sinn? Doras sam bith eile ann. Slighe sam bith eile ann. Ah. Tha seo a' faireachdainn gu math Dark Souls cuideachd. A' tuiteam bho àite gu àite. Bhiodh ùidh agam ann an, 's dòcha, Dark Souls 3 a streamadh aig àm air choreigin. Ach cha chreid mi gum biodh e cho spòrsail ceart. Agus smaointinn gu bheil mi a' bàsachadh tòrr anns a' gheama seo. Uill, feuch gum faic thu Dark Souls 3. Ah. Uill. Sin nas fhasa a-nis. Hello, a charaid. Chan eil mi buileach cinnteach càit a bheil mi a' dol. An do dh'fhàg sibh? Ach bidh mi air save an seo airson sgil ùr ionnsachadh. Bidh mi a' smaointinn. Ah, chan eil dad ceart. Uill, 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 uill. Nis. So, ma thèid mi. So, chan eil mi a' tuigsinn. Ok. Sìos an taobh ud. Is mar sin. Ò, aye, oir an cumhachd ùr sreap agam. Mar sin, chòir gum bi àitean ann. Air an sreap, chan eil mi a' faicinn gin, but sure. Ach tha e dìreach gam thoirt air ais dhan àite seo. Right. Càit a bheil sinn a' feuchainn ri faighinn air ais dhan àite seo? Is mar sin, càit a bheil sinn? An seo. So, tha sinn ag iarraidh dol suas dhan doras ud. Ò, cha chreid mi gun fhaca mi slighe a bha seo a-rèir. Yeah. Dè th' ann, BD1? Fire lichen. Okay. Oh. Feuchaidh sinn sin a-rithist. Not so bad. Fanaidh sinn an seo mionaid. Cannot hide your weakness. Hello, a charaid. Brothers, aid me! Oh. Good. The Jedi, after him! Come on. Hands on him! Right. I won't fail you, brothers. I won't lose you. Ah. Okay. Right, feuchaidh sinn seo a-rithist. Yes. That's the bridge into their village. I doubt they expected us to come back. Still, there's gotta be a stealthier way in. Honestly, I had no idea this was here when I pulled the bridge down. I just wanted to see what would happen. Like you and the cutter on Kashyyyk. Seo seòrsa àite anns am biodh zombies. Want to look inside? What's that, BD? Dolomite. We have sacrificed too many. He's too dangerous. We should kill him. No, we take him to Brother Viscus. Oh, Viscus. Abair ainm. What you got there? Vagabond. So, càit a bheil sin? Vagabond. Sin e. Snog gu leòr. 'S dìreach nach eil mi ro dhèidheil air. Sin an trioblaid. Tha mi faighinn cleachdte ri bhith a' cleachdadh am mapa a-nis, agus tha e cuideachail. Ach, aye. Agus seo sinn. Gabhail beagan fois. Trì skill points available. Is cleachdaidh sinn iad. Dè tha sinn ag iarraidh? Stims nas fheàrr. Barrachd health. Sin inntinneach cuideachd. Switch attack. Delay combo. Lightsaber mastery. Tha mi ag iarraidh sin aig àm air choreigin. Ooh! Lightsaber throw. Oh, tha mi ag iarraidh sin. Ach tha trì puingean. Ultimate chain enforcement. Multiple slow, multiple push. Tha mi a' smaointinn gum faigh sinn gus a bheil trì againn airson a' lightsaber throw seo. Nuair an uair sin, mu dheireadh thall, bidh rudeigin le range againn. Chan eil mi airson na Night Brothers a bhith a' cur. Oh well. You cannot stand. Faic mar gu bheil mi dìreach a' dèanamh gu robh Night Sister ceart. Is it? Thuirt ise, "The Jedi just come and kill us all." Is thuirt sinn, "Tha mi a' tighinn an seo agus marbhadh a h-uile duine." Nis. God. Oh. Thusa. Right. Right. Thusa. Come, brothers, join me! Thusa. Right. Thusa. Oh. I know. Nis. Bidh agam ri seo a ghluasad ach càite? Inntinneach. Well. Ah, tha mi a' tuigsinn a-nis. Cò thusa? Sin. Hey, BD, take a look. Yes, let's take a look. Dè eile san Amentus? Ò, inntinneach. Tha mi a' smaointinn gum faic mi e mar a tha e. Is toil leam sin. Dubh is òr. Òr is dubh. Sin e. Aon latha, bidh lightsaber agam. Agus tilgidh mi e. Agus cha bhi agam ri feitheamh. Ach, ann an-diugh tha sin. I grow tired of waiting for instruction from the sister. This intruder must be dealt with. I found you, intruder. Hello, a chàirdean. I know you're around here. Tha mi an seo. Chan eil mi am falach, an sin. Tha mi gu math follaiseach. Tha droid uaine agus purpaidh air mo dhruim. Be cautious. I sense great danger. The Wanderer. 'S e, tha mi a' smaointinn gum bi, wow, wow. Tha mi a' smaointinn gum bi agam ri sabaid an aghaidh Wanderer no rudeigin. Seall air sin. Dìreach àlainn. Agus sin, oh man. Math a rinn luchd-ealain a' gheama seo. I see you, trespasser. Hello, a charaid. Bum, bum, ba-da-da-dum. Shortcut. Dè a' Ghàidhlig air shortcut? Facal feumail a bhiodh sin airson a' gheama seo. Saoil a bheil facal Gàidhlig ann no am biodh e dìreach na chalque. Cal, have you found the tomb? Close, but got a little sidetracked. Greez is acting strange. He swears he saw someone outside the Mantis. Dathomir's getting to him. Pretty sure that's who he is. Are you all right? I'm not seeing things, so yes. I'm coming out of a Nightbrother village now, hoping to get back on track. Sounds like you're handling yourself. Yeah, BD and I got this. Doras. A-nis, a bheil e fosgladh? Ah. Uill. Iongnadh. Oh, hello. Ah, that's an far a bheil sinn a-nis. Tha sinn faisg an seo. Agus tha Nightbrothers dìreach suas an seo. Hello, a chàirdean. Ba-ba-da-ba. Ah. Sin snog. Oh, oh, okay. Sin. I will stop. Sin. A-nis, a bheil an Wanderer fhathast ann? No a bheil esan air gluasad air adhart gun an rud fhèin? Eagal 's gu bheil esan air teicheadh. 'S dòcha nach robh e ann. No sign of that old man. Really? I wonder if the Night Brothers. 'S dòcha gur esan a tha Greez a' faicinn. Intruder! Understood. Aye, mise. Brothers, stand with me. You'll pay, outsider! Oh. You can't prevail now! Interesting. I need some help. So a-nis, mu dheireadh thall. Teampall. This must be the tomb. Okay. Ah, àlainn. Dè th' ann, a charaid? My friend, we've reached the tomb of Kujet in search of an astrium. Tha mi dol a chuimhneachadh rudan? Rudeigin? Whatever that was, it's gone. Àite airson fois a ghabhail. Is mar sin, gabhaidh sinn fois. Oh. Càit a bheil sinn? Seo mo sheòmar-sa. Ah, tha holocron agam. Agus na droids beaga, Luke agus Rey a' cleachdadh. Hey, Cal. Clones. Ready for a rematch later? Yeah, anytime. Sounds good. On your way to training? Always. All right then. I'll see you later. Bye. Better get a move on, Cal. Jaro isn't a patient one. I heard we're getting new orders soon. Finally. I'm ready to be gone. Oh. You're in a rush. Master Tapal's called me for training. You got this, kid. Tha e cho snog, ach tha e dol a dh'fheuchainn mo mhurt. Master Tapal? Padawan, it's time for instruction. Yes, Master? Reach our position. Seo nuair a bhàsaich e. Good. Success and failure, life and death, light and dark. What divides them is your state of mind. Cò tha a' dèanamh guth Jaro Tapal? Tha coltas, dè an t-ainm air? Travis Willingham air. Plan your path before you commit yourself. Right. You can do this. Try again. Tha mi buileach a' tuigsinn. Oh, tha fhios a-nis. Sin sin. Bha mise an dùil gun robh feum agad ruith thairis air. Chan eil. You're almost there. Whoa! Cheap shot, Commander. Focus. Were you concentrating, you would have anticipated this distraction. Better, Padawan. Join me. Uff, uff. Ò, cha toil leam seo. Tha rudeigin brònach a' dol a thachairt. We will begin with physical preparation. First, though, we have orders. Bracca is secure. We move out from Mygeeto shortly. Yes! You must... Master, are you okay? Something is wrong. No! What's happening? Why did the commander just... Padawan, something terrible is happening. The clones have betrayed us. There are no answers to your questions. Not yet. We need to get off this ship. Quickly. Get to the escape pods. Use the maintenance halls. We trained for this. Do you remember? Yes, Master. What about you? I will create a distraction and meet you. If I am not there when you arrive, depart without me. I will find you on Bracca. Do you understand? Ò, agus sin carson a bha e a' feitheamh air Bracca. I will seal the blast doors, but if any cross your path, do not hesitate. Go. And may the Force be with you. Go. Go! Uff. There he is. Shoot to kill. No, stop! T'Pol's on the move. We're gonna need backup. Need to pull that to get through. This doesn't make any sense. What's going on? Do we have eyes on the Jedi? No sign of the little one. Search everywhere. He can't have gone far. Air's off again. Wait, what's that noise? Hold this room. I'll search the area. Oh, well. Reporting casualties. T'Pol has taken out multiple squads. Shoot on sight. Copy that. I understand. What changed? What was that? Someone's in the maintenance halls. I think I'm near the turbo lift. Not much further after that. Ah. I have eyes on the small Padawan. He's in the turbo lift. I've got this. Oh, seo. Take him out. Brònach. On your lightsaber! Sorry, Master. Keep climbing. I'll meet you up ahead. Uff. Wow. Override just ahead. We must activate if we're to escape. Yes, Master. Ò, càit? We have T'Pol pinned in the airlock. Send backup. Cyrus T'Pol was on the other side of that door? won't be getting through. Take him far too long to cut through these doors with that lightsaber. We'll just wait here until he's surrounded. What's that sound? Get ready! Move, Padawan. We have to leave now. The door controls! Cal? Oh. Cal. Cal. I overloaded the ship's reactors. The explosion will mask our escape. This war is not over, my Padawan. Hold the line. Wait for the Jedi Council signal. Remember, trust only in the Force. Yes, Master. Ba, ba, ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Uf, uf. Uill. Sin agad e. Sin air sealladh fhaighinn air na thachair gu Cal an sineach. Ioch. Agus a-nis, tha sinn àiteigin eile. Padawan. Oh. Oh, oh. It's time for instruction. Sin. My death is on your head. Still incompetent. Oh, oh. Seo. Yuck. Will is weak. You lack discipline. You let fear break your connection to the Force. Yes. My blood is on your hands, apprentice. You are a failure, a weakling, a traitor. You are no Jedi! No! Oh, oh. It's broken. The crystal shattered. Useless. Oh, tha sinn a dhìth air crystal ùr. 'S dòcha. Crystal dearg. Tha fhios, tha fhios, tha fhios, cha tachair e. Ach, co-dhiù. 'S fheàrr dhomh stad an sineach, a chàirdean. Taing airson a bhith nam chuideachd airson episode eile de Chluicheamaid. Agus cha bhi mi a' streamadh an ath sheachdain ach ma tha sibh a' coimhead seo air YouTube, bidh. Agus chì sinn na tha a' feitheamh oirnn ann an Dathomir. Cùisean a' fàs brònach, tiamhaidh, inntinneach, agus càit an deach am bodach a bha sin? Càit a bheil e? Uill, 's dòcha gum faigh sinn a-mach an ath thrip. Ach an-dràsta, beannachd leibh.